Feria quarta infra hebdomadam tertiam in quadragesima. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangelii, secundum Mateum. In illo tempore dixi diesus discipuli suis, nolite putare quoniam veni solvere legem aut profetas, non veni solvere sed ad implere, Amen cui pedico vobis, donec transea de celum et terra, iota unum aut unus apes non preteribit a lege, donec omnia fiant. Cui ergo solverit unum demandatis istis minimis, et docuerit sic homines, minimus vocabitur in regno celorum, cui autem fecerit et docuerit, ic manius vocabitur in regno celorum. Verbum domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos, No creáis que he venido a abolir la ley y los profetas. No he venido a abolir, sino a dar plenitud. Os aseguro que antes pasarán el cielo y la tierra, que deje de cumplirse hasta la última letra o tilde de la ley. El que se salte uno solo de los preceptos menos importantes y se lo enseñe así a los hombres será el menos importante en el reino de los cielos, pero quien los cumpla y enseñe será grande en el reino de los cielos. Palabra del Señor: Me <coughs> nomícete, Joti elzon y tonómone tus profetas, ukelzon catalucei. ala plerosai amen gar lego humin heos an parel de houranos kai hege iota gen emia em keraya u me parel de apotunomu heos an panta genetai hos ean un lyse mian ton entolon tutun ton elagiston kai didaxe hutus tus anthropus Elagistos clecese tayente basileia ton uranon hos dan poiese kai didaxe hutos megas klethese ente en basileia ton uranon holobos tou kyrio dominus bobiscum benedicat vos omnipotens deus pater et filius et spiritus sanctus amen laudetur jesus christus